Madu Yesu Hkristu a amyu hpang hta hkungga lara hku hpyi sharin la hta, Sara Madu hta nga ai. Amen.